Seorang ulama, Imam Al-Qurtubi, pernah berkata dalam kitab beliau yang dinukilkan oleh Al-Imam An-Nabhani, bahawasanya setiap orang mukmin, setiap orang Muslim ada di dalam hatinya sebahagian cinta kepada Nabi SAW. Di setiap daripada orang beriman, sama ada orang tu saleh ataupun orang tu tak saleh, ada dalam hatinya ruang cinta kepada Nabi SAW. Cuma untuk nak menambahkan lagi cinta ini, perlulah kita menambahkan ketaatan kita kepada Allah. Dan apabila kita melanggar perintah Allah, kita tak buat sunnah Nabi SAW, maka akan kurang ruang tersebut dalam hati. Tapi dia tak akan hilang kerana kita umat Nabi SAW, yang mesti ada dalam hati kita ruang cinta kepada baginda. Kata ulama, cinta ini terbahagi kepada dua. Ya, cinta dengan makna memuliakan dan mengagungkan Nabi SAW. Dan satu lagi, cinta dengan makna kita cenderung hati kita kepada Nabi, rasa kasih, rasa sayang kita kepada Nabi. Jadi dua-dua ini perlu ada pada jiwa setiap orang beriman. Setiap orang Muslim kena ada cinta dengan makna kita wajib muliakan Nabi, wajib agungkan Nabi, dan kena ada cinta dengan makna kita cenderung kepada Nabi SAW. Ya, apa yang sunnah Nabi tunjukkan, yang Nabi ajarkan kepada kita, kita utamakan daripada cara dan gaya orang lain. Jadi gaya hidup yang Nabi tunjukkan kita utamakan, gaya pakaian, gaya perucapan, ya, semua kita utamakan sebab kecenderungan hati kita kepada Nabi SAW. Bahkan itulah petanda iman yang sempurna. Cenderung kita kepada Nabi lebih daripada ibu kita, ayah kita, anak-anak kita dan sekalian manusia. Ada satu kisah, satu cerita dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam An-Nasai rahimahullah. Pernah suatu hari Nabi keluar daripada rumah baginda Nabi SAW, dan Nabi melihat para sahabat sedang berhimpun di dalam masjid bukan waktu sembahyang, di selain waktu sembahyang. Jadi Nabi SAW rasa hairan, kenapa sahabat berhimpun dalam masjid di waktu bukan waktu sembahyang. Jadi Nabi SAW tanya kepada mereka, apa yang menyebabkan kalian berhimpun di dalam masjid waktu sebegini? Jadi apa para sahabat menyebut? Para sahabat sebut ada dua benda. Dalam riwayat lain ada 4. Dia kata, kami tak duduk dan kami tak berhimpun sama-sama, ya, ketika waktu ini, melainkan untuk kami memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, melainkan untuk kami berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Sebab atas nikmat yang Allah bagi kepada kami, iaitu nikmat hidayah dan menerima agama, yang sebelum ni kami dalam keadaan kegelapan, dalam keadaan kekufuran, dan hari ini kami berhimpun di dalam masjid, ya, supaya kami mengingati akan nikmat tersebut. Dan yang kedua apa dia orang kata? Yang kedua, para sahabat kata, wa ma mannallahu alaina bik. Dan kami juga bersyukur dan puji Allah atas nikmat yang Allah bagi kepada kami disebabkan engkau, wahai Rasulullah. Disebabkan engkau. Jadi kami sebut nikmat-nikmat Islam dan iman yang datang disebabkan keberkatan Nabi SAW. Dia orang berbincang di masjid ketika itu, berhimpun dan bercakap, yang tu bercakap, ya, dalam hal yang menyentuh kebesaran Allah, dalam hal yang melibatkan kemuliaan Nabi SAW. Maka Nabi minta mereka sumpah. Nabi minta mereka sumpah. Dia kata, betulkah kalian duduk dalam masjid waktu ni untuk itu? Maka para sahabat kata, ya Rasulullah, memang kami, demi Allah, memang kami duduk untuk perkara ini, tak ada perkara lain. Memang untuk mengingati Allah dan menyebut nikmat-nikmat yang datang disebabkan engkau. Maka Nabi kata, aku tak menyumpahkan kalian, aku tidak minta kalian bersumpah sebab aku ragu kalian ni dusta ataupun tidak. Tidak. Sebenarnya malaikat Jibril datang kepada aku dan memberitahu aku bahawasanya Allah Subhanahu wa ta'ala berbangga dengan kalian atas para malaikat.
Jadi para sahabat berhimpun menyebut tentang Nabi, menyebut tentang agama Islam, menyebut tentang nikmat yang Allah bagi pada mereka. Itu menyebabkan Allah berbangga dengan mereka atas para malaikat. Jadi kita berhimpun sebegini rupa pada malam ini, hanya kita menyebut sifat-sifat Nabi SAW. Kita hanya menyebut menyentuh kemuliaan Nabi SAW. Jadi sudah pasti dia seperti mana perbuatan ini sahabat dah buat sejak awal lagi. Jadi perbuatan kita, perhimpunan kita pada malam ini tak rugi langsung. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan dengan berkat Nabi SAW, dia berbangga, redha dan restu atas perbuatan yang kita buat, dan berbangga pada malaikat-malaikat yang ada penduduk di langit.